Aykan. Başından beri planlıydı değil mi? Hı? Beni Akay Talan'ın kardeşine göndermen, Zeynep'in başına gelenler. Bu kız kaçırıldı ya, kaçırıldı. Sen hep işin içindeydin değil mi? Bana bak Meltem. Zaten işler birbirine girmiş. Sinirlerim tepeme kadar gelmiş. Bir de seninle uğraşmayayım, tamam? Tamam. Ben tamamım zaten. Daha da yokum. Daha fazla sır falan da yok. Yeterince çektin beni o karanlığın için ama benden bu kadar. Ben asla Zeynep'e zarar verecek bir şey yapmam. Anladın mı? Yapmam. Seni de o çocuğa gönderdiysen bir bildiğim var. Bana güveneceksin. Beni sorgulamayacaksın. Eğer ben karanlığa gidiyorsam sen de benimle birlikte geleceksin. Her şeyin bir bedeli var. Ne zaman bitecek ya bu bedel?